Tanbasá mak halo kampaña integradu ida-ne'e? Atu mantein no hasa'e kobertura ba imunizasaun rotina iha rai-laran, ne'ebé tanba pandemia COVID-19 ne'e hetan interrupsaun. Tanba interrupsaun ne'e, labarik barak mak la konsege simu sira-nia doze dahuluk vasina sarampu no rubéola, no mós vasina rotina seluk, no ida-ne'e bele fó risku atu hetan surtu. Nune'e, kampaña integradu ne'e hanesan maneira ida hodi hakotu lakuna ba surtu moras iha futuru. Aleinde ne'e, iha kampaña integradu ida-ne'e mós, Ministériu Saúde deside hodi introdús tan vasina foun pneumococcal vaccine ba imunizasaun rotina. Vasina ne'e hodi kontra moras oioin hanesan pneumonia, meningitis, infesaun iha tilun, sinusitis no seluk tan. Vasina ida ne'ebé mak sei introdús tama ba imunizasaun rotina, hodi proteje ema husi moras pneumococcal. Vasina ne'ebé sei introdús ba iha programa imunizasaun nasionál maka pneumococcal conjugate vaccine. No vasina ida-ne'e sei ajuda proteje labarik sira husi moras pneumococcal. Tanbasá mak ita presiza vasina labarik sira kontra moras pneumococcal? Vasinasaun sei ajuda prevene moras ne'ebé kauza husi baktéria pneumococcus iha labarik sira. Risku grave ba moras pneumococcal nian aas liu iha tinan dahuluk, bainhira bebé moris mai no kontinua aas nafatin durante tinan 2 nia laran. Bainhira simu vasina la'ós de'it sei fó protesaun ba labarik sira, maibé hamenus mós risku moras pneumococcal iha komunidade nia leet, no hamenus sirkulasaun patojéniu. Saida mak moras pneumococcal? Moras pneumococcal mak grupu moras ida ne'ebé kauza husi baktéria ho naran Streptococcus pneumoniae, ne'ebé koñesidu mós ho naran pneumococcus. Baktéria pneumococcus ne'e bele da'et iha parte seluk husi ita-nia isin-lolon hodi kauza moras oioin. Streptococcus pneumoniae mak kauza prinsipál husi baktéria pneumonia iha labarik idade menus husi tinan 5. Saida mak moras pneumococcal pneumonia? Pneumococcal pneumonia hanesan tipu infesaun respiratória aguda, ida ne'ebé kauza inflamasaun no líkidu iha pulmaun laran. No ida-ne'e halo sente dada iis araska no limita oksijéniu iha isin-lolon. Sintomas inklui me'ar, sente hirus-matan moras no dada iis araska. Bainhira labarik ida moras grave, sira bele sente araska atu han ka hemu no bele sofre konvulsaun ou estika an, desmaia no bele mate. Pneumococcus sei kauza moras saida de'it? Infesaun pneumococcal bele rezulta iha moras grave sira hanesan meningitis, infesaun iha kakutak, septikemia, iha infesaun iha raan, no mós pneumonia, ho no mós moras tilun hanesan otitis media, ho moras komún sira hanesan sinusitis, infesaun iha inus. Oinsá mak moras pneumococcal ne'e da'et? Pneumococcus da'et husi ema ida ba ema seluk, liuhusi me'ar, fani, ka kontaktu besik. Ema barak mak iha pneumococcus iha sira-nia garganta durante loron hira ka semana balun nia laran. Iha kazu barak mak pneumococcus lakan husi garganta sein kauza sintomas ruma, maibé dala ruma moras ne'e bele dezenvolve. Sé mak iha risku aas ba moras pneumococcal? Labarik ki'ik no ema idozu, katuas no ferik, sira iha risku aas liu atu hetan moras. Labarik sira iha risku aas liu atu hetan moras pneumococcal. Hanesan labarik idade tinan 5 mai kraik, liuliu sira ne'ebé idade menus husi tinan 2, labarik sira ne'ebé imunidade fraku, sira ne'ebé sofre influenza ka infesaun respiratóriu seluk, bele hetan infesaun daruak ho pneumococcus, malnutrisaun, la susu susubeen inan, sofre husi fuma pasivu, no kondisaun hela iha fatin ne'ebé nakonu. Tanba saida mak labarik sira tenke simu vasina PCV? Tanba vasina pneumococcus sei hasa'e imunidade atu bele fó protesaun másimu ba labarik sira husi moras pneumonia, moras infesaun kakutak hanesan meningitis, no mós ho seluk-seluk tan. Benefísiu saida husi vasina PCV? Bele prevene moras oioin hanesan pneumonia, infesaun iha pulmaun, infesaun iha kakutak, infesaun iha raan, infesaun iha tilun, no mós infesaun iha ruin, i mós infesaun iha inus. Redús insidénsia moras kauza husi pneumococcal ho imunidade komún iha komunidade. Redús moras invazivu no naun-invazivu husi pneumococcus. Oinsá atu administra ka sona vasina PCV? Vasina pneumococcus sei sona iha parte intramuskulár anterolaterál husi bebé nia kelen klaran parte loos, no fó doze 0,5 mililitru. Vasina PCV ne'e sei sona ba labarik ho idade hira? Iha kampaña vasinasaun ida-ne'e, vasina pneumokoku sei fó ba labarik idade semana 6 to'o menus husi tinan 5. Doze hira no intervalu kada vasina? Vasina pneumokoku sei fó doze tolu, iha semana 6, semana 10, no semana 14 ba imunizasaun rutina. Saida de'it mak sei sai efeitu sekundáriu husi vasina PCV? Hanesan vasina sira seluk, vasina pneumokoku sei iha nia efeitu sekundáriu hanesan isin manas, mean ka bubu iha sona fatin, reasaun hirak-ne'e normál, no sei lakon iha loron rua ka tolu nia laran. Benefísiu saida husi distribuisaun vitamina A? Atu hamenus defisiénsia vitamina A, ne'ebé bele halo labarik sira matan malahuk, la haree no defisiénsia matan, ne'ebé tuir loloos bele prevene. Hamenus risku halo fraku labarik sira-nia sistema imunidade, no hamenus sira-nia risku ba moras todan, no mate tanba moras sarampu no diarreia. Tenke fó suplementu vitamina A ba labarik idade fulan 6 to'o menus tinan 5 kada fulan 6. Doze distribuisaun vitamina A? Ba bebé fulan 6 to'o 11, sei simu vitamina A kápsula ida 100.000 unidade internasionál. Ba labarik tinan 1 to'o menus husi tinan 5, sei simu vitamina A kápsula ida 200.000 unidade internasionál. Benefísiu saida husi distribuisaun albendazol ka ai-moruk lumringa? Hamenus parazita intestina ne'ebé da'et liuhusi rai kontaminadu no iha ema nia liur boot. Hamenus impaktu ba labarik nia estadu nutrisaun no bele rezulta malnutrisaun ka menus nutrisaun, inklui anemia. Tuir Ministériu Saúde nia programa Pakote Intervensaun Nutrisaun Espesífiku, rekomenda atu fó ai-moruk kontra lumringa ba labarik hotu-hotu ho idade tinan 1 to'o menus husi tinan 5 kada fulan 6. Doze distribuisaun albendazol ka ai-moruk lumringa? Labarik tinan 1 menus husi tinan 2 sei simu albendazol tableta sorin husi 400 miligrama. Labarik tinan 2 menus husi tinan 5 sei simu albendazol tableta ida 400 miligrama. Benefísiu saida husi sarampu rubéola no pólio? Fó vasina sarampu no rubéola atu prevene moras sarampu no moras rubéola. Moras rua ne'e kuaze atu hanesan, no bele kauza infesaun iha kakutak, diarreia, defisiénsia matan no bele hamate. Fó vasina OPV dala haat no EPV dala ida atu prevene moras pólio, ne'ebé bele hamosu aleijadu liman ka ain sai mamar no bele halo kleur. Benefísiu saida husi vasina COVID-19? Hanesan vasina sira seluk, vasina COVID-19 fornese protesaun forte kontra moras todan, baixa ospitál no mate tanba COVID-19. Bainhira ita simu vasina, ita la'ós de'it proteje de'it ita-nia an, maibé proteje mós ema seluk no ajuda hakotu pandemia ida-ne'e. Vasina COVID-19 elejivel ba ema ho idade hira? Vasina COVID-19 ne'e elejivel ba labarik ho idade 12 to'o 17, no populasaun adultu idade 18 ba leten.